との、例えばムンバイとかスペインとかですね、そういうところと共同で行うことによってよりグローバルスタンダードというものを推進していくということが重要になっていくかというふうに考えております。But what's very important is that we take these research projects, and I'm going to talk about some of them, and we need to apply that to the local needs, the local jurisdiction, the local culture, and the local geography. その中で我々が Csa が非常に重要と考えているのが、それぞれの各地域、国との特徴であるカルチャーでありますとか、それから法律の体系、さらには企業文化ですね、そういったものも取り入れながら議論していきたいというふうに考えております。So here's some of the research projects, and I'm going to go through a few of them, but these are all the initiatives that we have in progress, and there's a few things that we are going to announce relatively soon that I want to talk through as well. その中でいくつかですね Csa が今現在進めている調査プログラムというものをご紹介したいと思います。So that you received, I think, a pretty good overview of the guidance, which is the foundation of what we're doing. We are planning in 2010 to put this on a wiki that we can all be commenting on in a global way, and also we will be releasing detailed white papers for every domain this year that have a lot more information about that specific area. まず最初のプロジェクトとしてガイダンスとリサーチがありますけれども、2010年のうちにですね各チャプターから、各国のチャプターからさまざまなフィードバックを受けて、それによってブラッシュアップを行い、さらにそれを2010年中に新しいバージョンのガイダンスとして発刊したいというふうに考えております。So our Cloud Controls Matrix tool we released in April, and this is a controls framework that was basically derived out of our guidance, which is to create a comprehensive set of controls that apply to cloud computing environments. さらにこれ先ほどからご紹介ありましたマトリックスツールなんですけども、こちらもですねSPI モデルとの適用によりまして2010 ISO との連携によりまして2010年中には各チャプターからの意見を集約してさらにブラッシュアップしたいというふうに考えております。So this tool and this project is while we've released version 1, version 2.0 we're going to start the work on producing that later this month, and we're going to move very quickly because as with our original guidance, we want people to look at version 1, and there's always problems with version 1, so we want to move very quickly to version 2 with the widest amount of input. このバージョン1というものは4月にリリースされたばかりなんですが、バージョン2を至急出したいと思っています。と言いますともかなりですねバージョン1には問題点がありまして、それを議論していくうちにリンクトインの中でバージョン2を早期に作るべきだという話が発生しましたので、バージョン2をいつに遅くとも今月末ぐらいには出したいというふうに考えております。So a key purpose of the Cloud Controls Matrix is to have this common language that IT auditors, IT security professionals, risk managers, IT professionals themselves all understand. So we have a common approach and a common view of a checklist, if you will, that's required to be able to assure that we have all the appropriate controls in place. そういった中で今後必要になっていくのがIT プロフェッショナルのみならず監査のプロでありますとか法律のプロでありますとか、あるいはさまざまなその他のリスクマネジメントのプロフェッショナルですね、こういった方々の議論を受けてこのマトリックスバージョン1というものをバージョン2にブラッシュアップしていきたいというふうに今活動している真っ最中であります。We really think that this common taxonomy is something that's going to have a fairly big impact, and we've already seen several external groups and organizations that are using this and standardizing on it
even though it's only been released since April. その中で4月に発刊しましたバージョン1というものは、その先ほど申しました議論のための共通言語のベースとなるものであり、さまざまな視点から見るためのディスカッションベースであるというように考えております。You've already heard that this maps to a variety of different control frameworks and best practices that you're familiar with. I think version 2 you can expect that we will be adding many more unique regulations and frameworks, and we're trying to do this in an efficient number of controls. There's only 98 controls here, and I think we've got to look at fewer and more effective controls rather than a gigantic number. バージョン 2.0 においては先ほどご紹介しましたバージョン 1.0 よりもさらにユニークなマトリックスというものが設計されており、でさらに詳細にわたっておりますので、バージョン 2.0 をご覧になった暁にはかなり面白い議論になると思っています。でさらにバージョン1はですね、先ほどにも申し上げました通り、共通言語の基礎ということでまず作りましたので、その共通言語をもとに議論が始まるといったものがバージョン 2.0 になるというふうに考えております。So another initiative that's building on top of the controls matrix is something called the Consensus Assessments Initiative, which we launched in May, and we have targeted the completion of version 1 of the tool in October of this year. さらにコンセンサスアセスメントイニシアティブというプロジェクトがあるんですが、これは5月にバージョン1が出たばっかりで、さらに今年の10月には新しいバージョンを出そうと考えております。So the purpose of this is to have an assessment tool and a process that can be shared so that we can have multiple companies may have the need to use a common cloud provider, but we don't need to necessarily be asking all the same questions individually, and we can share those assessments between customers of that cloud provider. そういった意味でこれまでですね、このコンセンサスイニシアティブというのは共通の問題に対して議論です提出するものでありましたが、新しい CSA のプロジェクトとしてバンクオブアメリカ等ありますけれども、クラウドのプロバイダーがそれぞれ共通認識をするにあたっての、ベースとなるものであり、で新しいプロジェクトとして進めているところであります。So the next project that we're working on, which we think is fairly important, is the Trusted Cloud Initiative. And you heard some about that, but the Trusted Cloud Initiative is tackling what we think is a very difficult problem, and that is creating this interoperable identity management in the cloud that is secure. トラスティッドクラウドイニシアティブの新しいプロジェクトの一つなんですけれども、先ほど議論にもありました通り、クラウドコンピューティングの中で一番難しい問題の中で一つでありますアイデンティフィケーションですね。そういった中でもアイデンティティプロバイダーとサービスプロバイダーをどうやって結びつけて共通の言語を使って会話をするかといったような研究のベースにしたいとなっております。As you saw in the previous one of the previous presentations about identity management, we are going to find that we're going to have millions of relying parties providing software services, and we must be able to federate that with our own directories that enterprises have if we want to have an economical adoption of cloud computing without creating a security nightmare of IDs and identities being all over the place. 先ほどプレゼンテーションでもありました通り、アイデンティフィケーションというのは非常に難しい問題で、特にクラウドコンピューティングの世界では何百万という関係者というものがないしは利害関係者というものがいるわけですので、そういった中でいかにしてそれらをフェデレートというか統合化していくかといったところに問題があると思い、このプロジェクトというのは立ち上がっております。So some of the goals in doing this initiative correctly are to create some real practical implementation examples. So we intend to have
labs where we are doing a lot of testing, and we look to have several different documented implementation use cases for different organizations to use and leverage. そういった中で我々のアプローチとしては異なった組織間でのユースケース、つまりケーススタディですね、ケーススタディの活用でありますとか、あるいはそういったツールを使いながらこのトラスティッドクラウドイニシアティブというものを進めていくといった方向で考えております。We plan to assemble this with existing standards like SAML, OpenID, what makes sense. To the extent we find anything that there needs to be some innovation, we would be committed to doing that in an open source way, open source software method to release that. 中でもすでに存在している OpenID でありますとか、そういったデファクトスタンダードをうまく使いながら、しかもオープンソフトウェアの範疇の中でこういったトラスティッドクラウドイニシアティブというものをスコープとして捉えているというふうにご理解ください。So the pillars that we like to say that Trusted Cloud Initiative is going to be built on are identity, access management, encryption and key management, and we're going to try to integrate those in ways that make a lot of sense so that we can create some breakthroughs, we think, in how information can be securely stored and accessed globally. 中でも重要なのが暗号化、中ですね、鍵管理、そういったものを使いながらいかにしてデータをセキュアに保管していくかというところが目的でありますので、そういった意味でも広く議論をしていきたいというふうに考えております。And to help drive trust in the cloud providers that will participate in the Trusted Cloud Initiative program, we're going to try and leverage all domains of our guidance to encourage cloud providers to really follow a broad set of best practices in order to eventually get a certification through this program. そういった中で我々の望みとしては多くのプロバイダーがこのトラスティッドクラウドイニシアティブから認証を受けることによってこのプロバイダーを使っても安全だといったような仕組みを作ることが重要だと考えており、そういった中でも標準化を進めていきたいというふうに考えております。We're very happy that eBay has agreed to be the tester of the Trusted Cloud Initiative. They have to manage 400 million accounts around the world, and they must federate with a lot of different services. And so we believe that they will be able to test the practices that we develop in a very thorough manner. 中でもCSA のメンバーの一人であります eBay がですね、全世界の何百万というアカウントをこのトラスティッドクラウドイニシアティブフェストプラットフォームとすることに同意していただき、で非常に感謝している次第であります。And there are several other companies as well that are also making that commitment that they will standardize their identity in the cloud strategy on what comes out of the Trusted Cloud Initiative. そういった中でも他にもですね、ちょっと名前出せないんですが、この TCI プラットフォームのテストベッドとして何度上げていただいており、で今後この TCI アドレステッドクラウドイニシアティブというものが業界表示になっていることを期待しております。So another project that I want to mention is our cloud metrics research. We have a working group that has been doing some research. We don't have a firm set of deliverables yet or a timeline yet, but we think that this is a very important tool to help organizations measure the level of security they have and their cloud provider has. また別のプロジェクトとしてクラウドメトリックスサーチというものがありますけれども、これCS ガイダンスの中で測定可能な項目を抽出しまして、でその中で果たしてクラウドコンピューティングというものが実際に効果があるのかどうかということを実際の参加者CSA の参加者の方から